Цудухьа аз рузкъа дӀадалар да шоана дикадар. ХӀана аьлча лакхаволча Дала йоах: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Диканга кхоачаргдац шо, оаш сагӀийна дӀадаллалца, «مما تحبون», шоашта дукха дезаш дар, шоашта дезаш дар. Шийна дезар дар шийна дутар, ца дезаш дар наха дӀадалар. Масала, барзкъа леладаьд саго тиштанта, шийна дезаш дац, наха дӀалургда из. Из дац дика. Эггара хьайна дезаш дар, хозагӀа дар, цӀенагӀа дар хьадалар да. Рузкъа дикагӀа дар далар да. ХозагӀа дар далар да. Из да дика. «على حبه». Из рузкъа оаш дӀадалар да шоана дика, йоах Дала. «ذوي القربى». Гаргарча наха. «واليتامى». Бошта. «والمساكين», мискача наха. «وابن السبيل». Наькъа араваьнна, ший рузкъа дӀахаьда, рузкъа доацаш висача сага. «والسائلين», дехаш болчарна. Дехаш болчарна. «وفي الرقاب». Фоарт мукъаяккхаргахьа. Лай мукъаваккхар дале, лай хьалхавитар. Е кераста наха дӀалаьца волаш вола саг, есар вига волаш вола саг, из мукъаваккхаргахьа дале, из мукъаваккхаргахьа. «وأقام الصلاة», ламаз оттар да шоана дикагӀа дар. «وآتى الزكاة», закат дӀадалар да шоана дикагӀа дар. «والموفون بعهدهم», шоаш яь чӀоагӀо кхоачашъеш болаш бола нах, уж цар дер да шоана дикадар, йоах Дала. Ше дергда аьнна хӀама, нагахьа цунгахьа дика хӀама дале, цунгахьа дика дале, цунгахьа во деце, из хӀама кхоачашдар. ДӀа обещать даь, вуташ ца вуташ саг, цунна тийша болх ца беш. «إذا عاهدوا», чӀоагӀо йича, чӀоагӀо кхоачаш. «والصابرين», сабар деш болча наьха. Из да шоана дика. «في البأساء», къе волча хана сабар, ший къел яр аьнна, латӀ ца латкъаш, нахагара деха ца водаш, латӀ ца латкъаш, АллахӀа раьза волаш, сатохаш. «والضراء», хало кхаьчача хана, цамогаш хиннача хана, цунгахьа сабар деш. «وحين البأس», тӀом болча хана, цу тӀема а сабар деш. ХӀана аьлча, хье моастагӀчоа духьал этта вале, сабар деш. «أولئك الذين صدقوا», уж ба хьона бакълувш бараш шоай иманагахьа. Иман диллад оаха: «آمنا بالله، آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى». Иман диллад аз аьнна оале саго, е хьога, е куцаш хьога дале, бокъонца иман диллар ва хьо. Е куцаш хьога дале, е куцаш хьога деце, бакълувш вац хьо тӀаккха. Уж куцаш долаш бола нах, уж шоай иманагахьа бакълувш бараш ба уж, йоах. «وأولئك هم المتقون», Даьлах кхераш бараш уж ба хьона, йоах Дала. Лакхаволча Дала камаьрша хила йоах укх аятагахьа. Рузкъа дӀале йоах, рузкъа дӀале йоах Дала, сутара ду Дала. ТӀаккха йоах Дала: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا», йоах Дала. Лакхаволча Дала цӀерматал во йолга, камаьршал дика йолга хьахойташ къамаьл ду укх аятагахьа, йоах вайга. «واعبدوا الله», АллахӀа Ӏибадат. «ولا تشركوا به شيئا». Оаш Далла Ӏибадат деча хана цунах хӀама дӀа ма тоха цхьаккха а, ширк ма де. Ӏибадат АллахӀа де. Дин цӀена АллахӀа хилийта. Оаш хьа мел деш дола хӀама АллахӀа духьа де, кхыча хӀаман духьа ма де. «ولا تشركوا به شيئا», цхьаккха хӀама дӀа ма тоха Даьлах. Новкъост ма де цунна цхьаккха хӀамангахьа. «وبالوالدين إحسانا», даьцеи наьнацеи дика хила. Даьцеи наьнацеи дика хила. Царга хоза дош ала, царга хоза къамаьл де, царна хоза совгӀат ле, царна мутӀахьа хила, царна Далла Ӏаьса хила ца яхе. Царна мутӀахьа хила, царца дика хила. Царна хӀама луш хила, царна хоза хеташ дола хӀама. «وبذي القربى», гаргарча нахаца дика хила. Царна гӀулакх де, царна хӀама ле. «واليتامى», бошта, царца дика хила, царна дика де, царна хӀама. «والمساكين», мискача наха хӀама ле. ХӀана аьлча шийна хьатӀайоагӀаш йола доход ца тоъаш вола саг ва из, миска саг. Аль-факъир яхар геттара чӀоагӀа къе саг ва, даже ах доацар шийна эшаш долча хӀамах. Мискин, ахнел дукхагӀа да цунга, ма хӀаьта тоъаш дац цунна, цунна ца дика хила. والجار ذي القربى. Гаргара волаш волча лоалахочунца дика хила. ХӀана аьлча воша вешийна юхе вахаш хул. Даь-веший къонгаш бахаш хул юхе. Гаргало бахьанца, из лоалахо хилар бахьанца шозза дика хила веза цунца. Вай дукха ба юхе вахаш волча ший вешийца, ира наьха хийрача нахаца дика хулаш, иштта хила мегаргвац. والجار ذي القربى, гаргара волаш волча хьай лоалахочунца дика хила, йоах Дала. والجار الجنب, гаргара воацаш хийра волаш волча лоалахочунца дика хила. والصاحب بالجنب, хьай оагӀонца волаш волча сагаца дика хила. الصاحب بالجنب, масала, наькъа ваха ва хьо, хьайца наькъа водаш волча сагаца дика хила. Хьожаш хила, нагахьа санна хьайна эшаш вале, цунна гӀулакх, хьайна къе из вале, цунна дика де. Хьайна слабее из вале, цунна новкъостал де. Цунна гӀулакхага хьажа. Цхьаболчар аьннад цун тафсир деча хана, сесагаца дика хила яхар да из, хӀана аьлча хьона уллув лелае из. والصاحب بالجنب, хьай оагӀонца волаш волча сагаца дика хила аьннад. وابن السبيل, ший рузкъа дӀахаьда наькъа араваьнна сагаца дика хила. وما ملكت أيمانكم, оаш доалахьа деш болча лаьшца, царца дика хила. Нагахьа санна тахан лай беце, оаш доалахьа деш долча шоай хьайбашца дика хила. Царна доагӀача тайпара даар дӀаде, малар дӀаде. Царна гӀулакх де, царга хьажа, царца дика хила.